Siapa yang Joko tingkir ngombe tukang sound system endase mumat Jamal. Allah itu indah dan mencintai. Cok itu Pak Sani. Iya. Oh pantes tukang soundnya sudah. Nah, masjid itu nyuwun sewu kita desain. Tidak hanya indah fisiknya, walaupun nyuwun sewu keindahan itu penting. Maka kenapa dikatakan innallaha jamilun wa yuhibbul jamal. Allah itu indah dan mencintai. Cok itu Pak Sani. Iya. Oh pantes tukang sone iki ning kamar mandi wanita. Pantesan ngangung-ngangung wae. Sound systemmu mambu softtek kok. Tapi lho pakai kamar mandi wanita. Berarti pengajian ini juru WC tak pakai. Innallaha jamilun wa yuhibbul jamal. Allah itu indah dan mencintai keindahan. Kenapa kemudian masjid kita buat, kita bangun dengan banyak keindahan-keindahan yang ada di dalamnya. Maka lucu kemudian ketika ada orang Wahabi membuat kategori masjid sunnah dan masjid bid'ah. Lucu menang. Kula kira ngerti. Sak ngerti kula lawane sunnah itu bukan bid'ah. Lawane sunnah niku napa? Lawane sunnah niku napa? Wajib. Kok iso-isone ana kategori masjid sunnah, masjid bid'ah. Kula tau dikirimi Pak, di teks aku Muhammad. Jadi salah kalau orang mengatakan seperti masjid kita yang indah ini itu ada tulisan kaligrafinya apa Pak di depan itu? Asmaul Husna. Ini enggak, jangan dikategorikan bid'ah. Coba Anda lihat Masjid Nabawi. Lagi ada artis yang ikut kajian Wahabi namanya Faifi. Dia mempersoalkan penulisan kaligrafi Muhammad dan Allah yang dipasang secara berjajar di masjid. Dia mengatakan ini bid'ah dolalah. Kenapa? Karena seolah-olah menyamakan antara Nabi Muhammad dengan Allah. Ini tentunya tidak beralasan. Bapak Ibu, pernah nggak Anda memperhatikan kalau masuk masjid biasanya ada kaligrafi Allah sebelah kanan, kemudian sebelah kiri Muhammad. Kira-kira niku enten dasare napa mboten, yuk kita lihat. Nutupi burimu kae lho. Ingat, dia datang pengen lihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Kono yang jaluk. Aduh. Dari sejarah ini gini, panjenengan jangan salah sangka kenapa ada kaligrafi Muhammad dan Allah berjajar kalau di masjid atau di rumah atau di tempat-tempat lain, di kantor dan lain sebagainya. Yang penting tempat yang baik. Wong nyuwun saya Gus Hamid. Niki kula wonten sedulur teng Jember namanya Gus Hamid. Kadang-kadang simbol-simbol itu penting. Coba kalau Anda punya wifi di rumah, kalau bisa passwordnya dibuat yang Islami Pak, sehingga nyuwun sewu katakanlah passwordnya subhanallah, sehingga begitu menggunakan wifi tidak untuk download pornografi. Malu. Kalau bisa nyuwun sewu wallpapernya dibuat yang Islami, gambar Ka'bah, sehingga pas delok gambare Gisel awakmu isin. Mosok wallpaper masjid malah delok miyabi, kan ra pantes. Loh, ini kadang-kadang simbol ini penting lho.
rupamu. Bayangin Miyabi sinten Gus? Kun aku wingi bar nonton karo aku. Jangankan nyuwun sewu, gambar-gambar yang itu ayat Al-Quran atau gambar Ka'bah, gambar masjid, gambar Miftah mawon iso menehi syafaat. Kan kula matur, Pak. Saya itu dikasih penghargaan oleh Lebrit dalam 3 kategori. Salah satunya apa? Sebagai selebritis yang paling banyak gambarnya dilukis di bokong truk. Ada ratusan truk, bokongnya dilukis gambar Gus Miftah. Sampai yang paling menyedihkan itu satu, mobil tangki sedot WC. Ada gambar saya, Pak, dengan quote-quote-nya Gus Miftah. Mobil tangki sedot WC, gambarnya Gus Miftah. Apa kata-katanya? Silitmu adalah rezekiku. Nah, coba Anda lihat betapa dahsyatnya gambar-gambar itu. Apa mana gambar-gambar kaligrafi, apa mana gambar-gambar yang Islami. Mung gambarin Miftah. Singkat cerita, di Kalimantan Selatan ada perempuan pengantin muda, niku ngefan banget kali Gus Miftah. Dari keluarga tidak mampu, meteng 3 bulan. Tiap malam sebelum tidur nonton YouTube-nya Gus Miftah. Sehingga yang terjadi nopo, setiap tidur ngelindur nyebut jenenge Gus Miftah. Untuk ngomong pedalaman Kalimantan, Pak. Kalau sampai orang Jenggawa pasti bulurah curiga, jangan-jangan sing metengi Miftah. Emangnya aku cowok apa? Kan aku codot. Nah, ceritanya Pak, bocah niki minta kepada bapaknya untuk tindak ke Jogja, minta video ucapan untuk anaknya yang sedang hamil. Pak, mau mangkat. Bapaknya hanya punya uang 300.000. Akhirnya berangkat ke Banjarmasin yang jarak tempuhnya 7 jam. Dari Kabupaten Opo Pulau Lali ke Banjarmasin 7 jam. Sampai Banjarmasin numpak bis. Pakai barang itu ya lucu. Kaget kok sing dicekili raine. Kaget ini dodo, Bro. Itu rai. Jantung ini dodo, Pak. Orang yang cangkem. Jangan-jangan kamu kayak pohon pisang ya, punya jantung tapi nggak punya hati. Terus sabiting gitu. Ini MC nih. Oh vokalis kok kurung. Mas siapa namanya? Mas Amin. Kamu makannya banyak apa enggak? Banyak. Kalau orang makannya banyak tetap kurus kayak Amin, itu 2 kemungkinan. 1 anugerah atau nomor 2 azab. Ini azab gitu. Dia kan ya Gus. Gus kemarin kayak takir. Ini aja lemu kayak awakmu. Awakmu lemot. Mbok kowe nonton YouTube-ku. Nang rumah sakit Jogja iki ana penelitian nih, lak wong lanang wetenge gede biasanya manuke cilik. Wetenge gede sarunge dibuka isine mung kaya pempek. Nah sing niki wetenge gede manuke cilik. Lah Amin wetenge cilik manuke tetep cilik. Nah, akhirnya apa Pak? Dugi Banjarmasin mau nyebrang ke Semarang, uangnya habis. Begitu di pelabuhan, lihat truk, bokong truknya ada gambarnya Gus Miftah. Akhirnya apa? Didatangilah sopirnya. Pak, niki truknya jenengan. Nggih. Bapak mau kemana? Saya mau pulang Magelang. Oh, jenengan pulang Magelang. Kok truknya jenengan digambari Gus Miftah nopo? Saya ngefans sama Gus Miftah. Bapak badhe tindak pundi kok kaya wong bingung. Saya itu mau sowan Gus Miftah ke Jogja tapi uang saya sudah habis. Lah ngapain Pak mau jauh-jauh ke Jogja? Anak saya hamil, minta video ucapan doa dari Gus Miftah. Akhirnya supirnya ngomong nopo? Nggih pun Mbak, awake dhewe padha-padha jamaah Gus Miftah, nggon jenengan melu kula. Akhirnya nopo diterke sampai pondok. Mergo syafaat bokong truk. Mila Kiai Said niku juluki kula napa? Gus Miftah wali bokong truk.
Wali rondo matamu. Wali rondo. Kamu janda ya? Cie. Kamu nafsu banget sama aku. Sama jenengan nih loh Mbak. Wali rondo ini. Ya itulah, karena hidup memang indah bila disertai dengan janda dan tawa. Kalau ngomong apa? Janda, yo malum kopi encer kok. Nah, kembali ke simbol. Kenapa simbol itu penting? Kenapa kaligrafi itu penting? Bapak Ibu, saya mau membantah artis yang menyatakan bahwa kaligrafi Muhammad tidak layak bersanding dengan Allah dan tidak pantas dipasang ke masjid. Coba kita lihat sejarahnya. Dari mana kaligrafi itu berasal? Kenapa kok dipasang seperti itu? Benar tidak ketika Nabi Muhammad kaligrafinya disandingkan Allah, berarti seolah-olah kita mentasabuhkan atau menyamakan antara posisi Muhammad dengan Allah. Yuk kita lihat. Ceritanya Bapak Ibu, begitu Nabi Adam berpisah dengan istrinya dari surga, kemudian dibuang bainal masyriq wal maghrib, antara timur dan barat, Nabi Adam kemudian pengen berjumpa dengan istrinya. Siapa Bu istrinya Nabi Adam? Salah. Nabi Adam istrinya adalah Bu Adam. Amin bojone Bu Amin. Jenengmu sapa kan? Fuad. Bojone jenenge Bu Fu. Sing Cilaka ki Bu Lurah. Lak sing lanang lurah otomatis sing wedok Bu Lurah. Nek lak sing wedok lurah, sing lanang otomatis bukan Pak Lurah. Itulah menangnya wong wedok. Makanya kalau kita ngomong soal Maulid Nabi, siapa yang sound system endase Muhammad. Ya tahu tukang sound mau makan ngaji muyur aja kok. Nah, setelah sekian ratus tahun, ada yang mengatakan 250 tahun, ada yang mengatakan 300 tahun Nabi Adam berpisah dengan istrinya Siti Hawa. Akhirnya apa? Sekian lama Nabi Adam berdoa, doanya tidak diijabah oleh Allah Ta'ala. Setelah sekian ratus tahun, Nabi Adam berdoa dengan menggunakan asma Muhammad. Ya Allah ya Rabb, demi kemuliaan nama Muhammad yang tercantum di pintu surga, pertemukan aku dengan istriku Siti Hawa. Langsung dibalas oleh Allah, Adam, selamat, SMS Anda diterima. Akhirnya apa? Allah pengen tahu dari mana Adam tahu nama Muhammad. Akhirnya Allah bertanya kepada Adam. Allah bertanya bukan karena Allah tidak tahu, tapi karena Allah pengen ngetes dari mana Adam tahu nama Muhammad. Adam, dari mana kamu tahu nama Muhammad wahai Adam? Apa jawaban Nabi Adam alaihissalam? Ya Rob, lama khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku wahai Tuhanku, fanafakhta fihi ruh, kemudian engkau meniupkan ruh ke dalam jasadku, warofatu roksi, kemudian aku mendongakkan kepalaku. Mendongakkan ini bahasa Indonesianya apa? Kok amin hilang? Min, kok minggat kok min? Rene min. Kajian kuwi undang-undange min nyawang raine kiai. An-nadru ila wajil alim fa ibadah, memandang wajah kiai itu ibadah. Malah kowe ngilang lho min. Ini wae min. Jenenge amin perasaanku gak enak. Yes, dengan lagi mulai pengajar insyaallah amin tambah lemu. Bojone mateng kembar 15. Lama khalaqtani,
ketika engkau menciptakan aku ya Allah, fanafakta wiru, kemudian kau meniupkan ruh ke dalam jasadku, warafa'tu ra'si, kemudian aku mendongakkan. Mendongakkan ini bahasa Indonesia ini apa, Mi? Kok mendongakkan matamu? Mendongakkan. Apa gitu? Dongak ini loh, Bu. Intinya dongak itu bahasa Indonesia ini apa? Lah menengadah niku ngeten menengadah. Berdoa. Angel bahasa Jawa niku lho. Berdoa. Mula nyuwun sewu bahasa Indonesia mung siji, bahasa Indonesia iso 10. Contoh, makan. Makan kula bahasa Arabe mung siji. Akala yakulu. Kiai yo yakul, santri yo yakul, preman yo yakul, maling yo yakul. Jajal bahasa Jawa nih. Wah. Dahar. Lah urung-urung badok. Kasar. Pelan-pelan toh. Dahar, nedo, madang, mangan, maem, nguntal, badok, gaglak, nyekek, nutul, nyosor. Sinten menika bulurah. Kali sinten Amir Masjid As-Saadah. Nembe nopo? Dahar. Enak. Sawai tukang sound system. Nembe nopo? Nguntal. Warofa'tu ra'si. Aku ngene mawon. Rofa'an itu cara bahasa Indonesia apa? Mengangkat. Aku mengangkat kepalaku. Aku melihat nama Muhammad bersanding dengan namamu di pintu surga. Mila apa? Miftahul jannah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi nyuwun sewu. Kenapa nama Muhammad? Kita membangun masjid, kemudian kita sandingkan dengan nama Allah. Mergo niku gambaran swarga. Mula wong-wong sing makmurke masjid, insyaallah sesuk bakal dilebokke surga. Lah gambaran surga niku ana kaligrafi Muhammad, ana kaligrafi Allah. Mila dipasang ning masjid. Maka kalau orang Wahabi mengatakan kalau nama Muhammad disandingkan dengan nama Allah seolah-olah kedudukan Muhammad sama dengan Allah, kuwi salah. Padha karo gambare Pak Jokowi dijejerke karo gambare Pak Kiai Ma'ruf. Tetep mawon Jokowi presiden, Kiai Ma'ruf wakil presiden, yang hak dan kewajibannya berbeda. Walaupun kedudukannya jejer, tetapi posisinya berbeda. Podo-podo lungguhe ning panggung. Niku mungkin ya jatahe beda. Nggih napa mboten? Amin lungguh ning panggung. Fuad lungguh ning panggung. Miftah lungguh ning panggung. Podo-podo lungguh ning panggunge amplope beda. Enggak mungkin amplopku podo karo Amin. Kan logika berpikir ngoten gitu sih. Dari mana Anda mengatakan nama Muhammad disandingkan dengan Allah, berarti seolah-olah mentasyabuhkan Muhammad dengan Allah? Ini kan tidak logis. Lah mila nyuwun sewu. Inilah pentingnya Bapak Ibu kita berguru kepada guru yang tepat. Mila zaman biyen niku malah awal-awal sak derenge YouTube niku, Pak. Orang bergurunya hanya dengan radio. Kadang-kadang ngerti suaranya tapi ora ngerti wujude. Mila ana suarane ana wujude jenenge entut. Kira ning Banyuwangi ana lagu kayak judulnya apa nih kok? Sun sembore semiki masya taudan jero ati ana suarane ra ana wujude entut jenenge. Lagune entut niku sifate ndadekke fitnah. Sing ngentut sapa sing mambu sapa. Mila gurune entut biasane salah-salahan, sukanya membid'ah-bid'ahkan, menyesat-nyesatkan. Soale gurune entut. Lah gurune entut mondoke teng pundi? Al-Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah.
goblok kok ya mosok Allah karo Muhammad jajarke kok padha niku dari mana logikanya? Maka nyuwun sewu, tak waca meneh. Apa perbedaan masjid sunnah dan masjid bid'ah? Niku kaligrafi sudah terbantahkan. Masjid Nabawi, Masjidil Haram semuanya banyak kaligrafinya. Masjid Kuba kebak kaligrafi. Niku Pak teng Mihrab Kuba kebak kaligrafi. Mila jenengan masjidnya dikebaki kaligrafi niku apik. Itu bagian dari mensuasanakan. Mila omahe jenengan lak pengen atine ayem mangsuasanakno kaya masjid. Masjid indah karena kaligrafi. Orang masuk ke dalamnya nyaman. Omahmu men ketok nyaman, yo mau pasang kaligrafi. Omah kok isine mung kalender bang tok. BRI BCA Mandiri ketok utangmu. Oke. Bonus apa yo utang kuwi kok bonus kepiye? Tapi nyuwun sewu kula pesen. Umpama omahmu dipasang kaligrafi, tulung berikan tulisan kaligrafi sing apik. Saya pernah bertamu ke rumahnya orang. Kan undang-undangnya bertamu niku napa? Undang-undangnya tuan rumah niku mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, muliakanlah tamu. Mila mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Mila ana tamu dan disuguh yuk. Duwene kopi tamune kopi ini, duwene gorengan tamune gorengi, duwene susu tamune bawa ke susu kok susoni wasa tamune susoni main lemu kayak Fuad kurang ajar. Tapi memang bener ya, laki-laki itu seperti soda. Laki-laki itu seperti soda. Maksudnya apa? Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Pertemuan antara soda dengan susu. Kenapa dinamakan susu? Karena jumlahnya 2. Kalau 1 su. Mulyane omah yen ana tamu. Mulyane tamu yang disuguh. Ya. Penjara susu wis pahit. Jadi nyuwun. Lah kaya ngono Pak, pengajian sing teng Ambulu Pak. Anake nangis. Umur 2 tahun rongono. Disusuri ning ngarep panggung. Dilarang pas aku lirik ayo kurang ajar. Wow. Untung kok aku nganggo kacamata. Jadi aku mendelik ora ketok. Mila Mbak El ajeng nyusoni tolong minggat nggih. Woi, lan nyusoni jane kono. Karena aku jadi ingin pulang maksudnya. Mumet gak sih? Putih Mbak, badan nyusoni enggak? Aku kata Mbak. Sanelang. Hanya teman tuturanmu. Selebau. Kuping ini. Jadi kan niku, kali umpama ning omah dipasangi kaligrafi, ya kula suwun kaligrafi niki sing pas, Pak. Lah saya bertamu, rumahnya orang kaya. Begitu masuk ruang tamu disuguh. Begitu kula jemangan, delok kaligrafi ini ora tegel. Napa kaligrafi ini, Kang? Ya ayyuhan nas kulu wasrabu wa la tusrifu. Wahai para manusia, makan dan minumlah tapi jangan berlebih-lebihan. Kalau kula mikir arek njiko, wis radonge duwa cangkeme ciut, ya wis temen arek njiko. Mila nyuwun sewu, mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Men tamune betah, kaya masjid niku dipasangi kaligrafi sing pas. Lah iso kaligrafi itu mengingatkan kita kepada kebaikan umpamanya.
Jadi nyuwun sewu. Kita masuk masjid rasanya nyaman. Oh, diwenehi Asmaul Husna, ayat tentang Asmaul Husna atau apapun. Sehingga kita sholli sunat tahiyatul pasyari. Contoh nih, enten bakul apa mboten to mriki? Enten bakul apa mboten? Mila apa sangke eleke pasar niku orang dilarang melaksanakan transaksi jual beli di masjid. Niku nyuwun sewu. Contoh praktek-praktek pembohongan, penipuan dan lain sebagainya. Wong dodol buah, Pak. Parsel buah. Sing ngelek dekake tengah-tengah, sing ngapi ning pinggir. Ditutup nganggo plastik membeling. Ketoke apik, begitu dibuka isine bosok. Pernah mengalami itu? Itu bagian dari keburukan pasar. Mila cara Kanjeng Nabi, lah apik diomongke apik, lah elek diomongke elek. Mila Kanjeng Nabi dodole berkah. Jenengan sane mawon to, Bu. Lah dodol kain, umpamane benike rusak, kondo mawon karo bakule, Bu. Niki benike rusak. Kudune regane 10.000, mergo benike rusak kula dol 7.000. Ora kok malah mau tutup-tutupi. Belum lagi wong ngurangi timbangan. Belum lagi kemudian praktek penipuan. Maka kenapa dikatakan pasar sebagai tempat yang paling buruk? Mergo kathah tiyang becak tanpa pir waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek waton jeplak orang nganggo utak. Tony Buster waton muni dobose banter. Gajah diblangkoni ora sedeng. Soalnya ndase gede. Malah kurang ajar. Gajah diblangkoni kaya Gus Miftah yo beda. Apa bedane Gus Miftah karo gajah? Beda. Lah gajah kae ndase ana belalene, Gus Miftah belalene ana ndase. Ono men. Saking ngenes. Malah kowe nangis. Tuku bawang, kleru mrica, kebajut sayang mung dianggep kanca. Semarang kaline budak sing disayang matane picak. Pak Jawa iki. Picak. Oh, perasaan guyu, saiki wong wedok sire kan. Wong lanang terus toh, saiki wong wedok. Rungono. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae mlethek. Ngombe kopi tanpa susu, kat mau ngaji ora ana tisu. Tuku tisu ning ngombe susu ning pasar Wangku. Lanang apa wedok? Pedih aku. Dia kan kanan Cita Luna sih. Malah karena aku gini. Iya tapi. Allah. Sallallahu Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Saya mau gini, kulo silo soalnya niki iki suwaket niki kulo. Asam urat matamu kuwi. Bosok jangan. Ya ganteng kowe iki asam urat iki. Namanya aku cowok apaan? Enten sing kagungan penyakit asam urat. Kulo tambani purun mboten? Mungkin jenengan kondur pados gula batu. Carane pripun gulane diwenehke asame watune nggih nutuki urat. Lah masa kiai gua gawe kok ini asam urat iki. Swandat meteng. Nah, lanjut. Oh, setengah
siji. Sampai pagi nggih? Insyaallah ngaji sampai subuh dengan cara menonton YouTube masing-masing. Ya Allah, mulai sering takoni Kiai, Gus, lah ngaji ngopo digawe seneng? Yo santai mawon to, Pak. Surga niku gambarane nikmat. Nikmat niku gambarane seneng-seneng. Seneng-seneng niku lambange guyu. Sampun nyesoni. Guyu, hai Gus. Lele kok mengini aku tuh Lele. Itulah hebatnya ASI, Pak. Mila kula ora sepakat. ASI niku diganti susu kaleng kula ora sepakat. Kan wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimar rodoa. Sing jenenge nyusoni niku 2 tahun. Saiki wong wedok anak 3 bulan. Asine ditinggal diganti susu kaleng. Padahal susu kaleng niku susu sapi. Sapi apike susu sapi kalah karo ASI. Piye-piye ASI niku praktis, ekonomis, demokratis dan dilindungi badan hukum. ASI itu praktis, kemasannya bisa dibawa kemana-mana, pengajian, yang pasar, yang sawah, bisa. Contoh ini pengajian karo nyusoni. Nanti nyusoni ning mburi panggung. Karena kalau depan manggung mataku lihat. ASI praktis, ASI ekonomis. Maksudnya apa? Kemasannya tidak gampang pecah. Kan orang ASI penyok orang. ASI yang jebrot ki ra. ASI demokratis. Maksudnya apa? Iso digo anake, iso digo bapakne. Dan yang keempat adalah ASI dilindungi badan hukum. Badan hukum BH. Badan hukum BH. Kenapa dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang, kecuali secara hukum dia sah. Mila nyuwun sewu, susune sapi gampang dicekel uang karena susune sapi tidak dilindungi badan hukum. Kan rono sapi behanan. Kalau bener Mbak jenengan disusoni senajan pengajian. Bener jenengan. Sakniki anak usia 5 bulan. Anaknya diganti susu kaleng, mbokne senam. Ya Allah. Susoni anak ditinggal senam 1. Wong wedok saiki lho, sename sing senam wong wedok, sing latih instrukture lanang. Ya Allah, sing senam jilbabe pink, instrukture amin. Pantas 11 min. Anak cilik ganti susu kaleng, susu sapi. Begitu subuh gede, krungu adzan subuh saka as-saadah. Sholatu khairum minan naum. Jawabane apa? Mergo anake sapi. Sapi apik susu sapi akalah apik karo ASI. Anake sapi mawon wis ra gelem ngombe susune mbokne, malah diombe karo amin. Balik ke ayat innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Kan bokongmu tidak semenarik raiku. Kalau jadi pengen ngadeg tapi niki pas sakit banget nih. Kita tatap cerita ini. Kok malah asam urat. Apa Bu? Orang sing ngurut soalnya bojoku ning omah. Masa aku ribut sama janda? Kalau nanti janda sama aku kan bisa terjadi hal-hal yang diinginkan. Istri muda matamu ngawur. Kan ada istri muda gitu. Sorry ya, saya suami yang setia ya. Saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Aku nangan bojoku modar aku. Bunda aman Bun.
Yang goda cuma janda tua kok, Bun. Paling main modar, Bun. Ayo, napa wae? Sing diarani masjid niki. Kita harus berjuang ini apa, Pak? Kenapa saya ingat betul, mbah-mbah kita itu selalu menggunakan dalil yang paling masyhur di kalangan orang Ahlussunnah, al-muhafadzatu 'alal qadimi sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Lah kula matur kali Gus Samit, saya bukan lagi wal akhdhu bil jadidil aslah, tapi napa? Wal akhdhu bil ajdadil aslah. Ismu tafdhil. Luwih anyar meneh. Mila nyuwun sewu, banyak metodologi dakwah yang saya gunakan itu dianggap bukan lagi jadid, tapi ajdad. Termasuk nyuwun sewu, kalangan Kiai NU yang kemudian memberanikan diri mengajak teman-teman artis untuk belajar agama Ahlussunnah. Kan selamanya jarang, Pak, Kiai NU yang bisa diterima di kalangan silet British. British. Yo maklum kopine adem kok. Ini ajadan. Lah, contoh dari bagian muhafadzah 'alal qadimi sholih niku napa nyuwun sewu? Orang Wahabi mengatakan apa? Ciri-ciri masjid bid'ah itu adalah masjidnya dipasangi beduk. Kalau masjid sunnah tidak ada beduk. Kenapa mereka mengatakan itu? Karena mereka salah persepsi dengan beduk. Mereka mengatakan apa? Wong NU ki lucu, mosok manggil orang sholat dengan menggunakan beduk. Kui jaka sembung bawa golok gak nyambung blok. Jaka sembung makan nasi pinco gak nyambung. Gak nyambung cuk. Yang mau ngomong cuk orang mendiri aku. Fasih. Kalau takon iki, Gus pulak miso kok fasih mending apa ya? Aku ngerti ilmu tajwid kok. Jadi ya makhorijul hurufnya pas. Panjang pendeknya pas. Bahkan kadang-kadang aku miso mau nganggo ikhfa kok. Cok. Fasih sekali. Jadi nyuwun sewu, coba kita lihat. Benar enggak? Beduk itu fungsinya untuk manggil orang sholat. Salah. Mbah-mbah kita dulu menjadikan beduk bulurah rumakno. Kayak ana lurah melu pengajian insyaallah selamat. Amin. Hati-hati bulurah, penyakit lurah niku mung siji. Teng Indonesia niku kuwatah lurah dicekel karo polisi gara-gara dosane mung siji, nguntal dana desa. Mila bulurah kula aturi aja nganti nguntal dana desa. Hati-hati Pak Lurah. Bulurah. Bojone bulurah sing pundi? Berarti cak rondo iya. Buat pantesan bulurahmu nyedak-nyedak aku. Kok gak ngomong dari tadi? Oh ternyata bulurah didedeki karo Amin. Jadi Bapak Ibu, salah satu yang paling diuntungkan dengan kelahiran Islam, dengan adanya Islam itu sinten? Ya wong wedok. Tak dipikir-pikir. Wedok. Zaman jahiliyah niku wong wedok tak belas ora regane. Nggih napa mboten? Mila tolong jaga kemuliaan perempuan. Bahwa kemudian Islam hadir itu sangat memuliakan perempuan. Sebelum Islam hadir coba wong wedok niku ya Allah disio-sio, bayi lahir langsung didelok. Titit apa tutut? Titit selamat, tutut paten. Sampai istrinya Umar itu nyuwun sewu, ndelala bojone Umar meteng. Pas Umar tindakan lahir ndelalah anake tutut. Akhirnya napa? Anak diperlakukan seperti bayi laki-laki, dipacaki kaya wong lanang, didandani kaya wong lanang, pakaiane kaya wong lanang. Soalnya napa? Bojone wedi anake dipateni karo preman sing jenenge Umar sebelum masuk Islam. Sampai usia agak remaja, anaknya diajak latihan berkuda, anaknya adalah kebelet pipis. Papa, pipis papa. Akhirnya nampak begitu nguyuh Umar kaget. Lah wong lanang ki cur, kok suaranya yes. Akhirnya Umar kaget, ternyata anaknya tutut, dikira batangan ternyata mangkokan.
Akhirnya ngapa karo Umar anaknya wedok dipendem hidup-hidupan karena merasa malu duwe anak wedok. Jajal. Monggo Kiai. Bagus. Jadi nyuwun sewu. Jahiliyah wong wedok ana regane belas, Pak. Lah ternyata dalam beberapa kitab sing kula waca niku, kenapa orang jahiliyah itu tidak bangga dengan anak perempuan, Pak? Mergo wong wedok salah satunya secara ekonomi dianggap tidak menguntungkan dan dianggap boros, tidak produktif. Mila wong jahiliyah niku isin lah duwe anak wedok, mila dipateni. Nek tak pikir-pikir Pak Kiai, lah wong wedok dianggap boros niku jan hooh. Lah buktine apa? Wong mati, kain kafane wong lanang karo wong wedok luwih kandel pundi? Wedok. Delok wong wedok wis mati wis boros tak kandhani. Kain kafane luwih kandel. Apa meneh pengajian? Halah, jar raine Amin karo raine wong wedok. Kira-kira luwih boros pundi? Wong wedok. Mila aku delok raine wong jilbabe ping aku mikir iki rai apa papan karambol. Oh, tidak kebak dia. Delokon Mas Amin iki, lah pengajian nak ngirit bulurah delokon. Kopiah siji, baju siji, sarung siji. Malah mungkin Amin ra sempakan. Jajal wong wedok delokon raine. Ya Allah. Dumeh bojone wong Madura alise kaya celurit. Ya Allah. Wong wedok alis ketok kuandel ya lukisan. Rai ketok rata ya wedaan. Irung ketok mancung ya suntikan, untu ketok rata ya kawatan, bodi ketok dhuwur ya pergo sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono wong wedok gaweane bengak-bengok, wong lanang tukang ngapusi. Heh, sing ngapusi ki raimu kuwi. Kok keting. Rayo kaya nganti gapura 17-an. Sopo jilbabe pink? Sing jilbabe kuning insyaallah nggih. Luwih parah. Ternyata Bapak Ibu, masjid itu didesain dengan menggunakan sandat meteng loh ya. Kenapa ada beduk? Beduk itu fungsinya bukan untuk memanggil orang sholat. Sing jenenge manggil wong salat niku cara NU, cara Muhammadiyah padha nganggo adat. Hayya 'alas shalah. Lah beduk niku fungsine napa? Kenapa mbah-mbah kita dulu kok seneng gawe beduk? Beduk itu iki lho mangan cangkem iki ya Allah. Tak delok dari awal terus. Jebule ireng iki lho. Mangan iki nggo culur iki lho. Kamu dari mana, Dok? Umbul Sari. Berapa jam dari sini? Jember Timur. Berapa jam dari sini? Umbul. Ono. Iya. 3 jam. Neng bener, Dok. Wong ngaji ki acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu. Lamaran. Ngelamaran. Kelaparan. Kasihan amat. Tapi Mbak nyuwun sewu Gus, pakai kawat gigi. Cewek yang pakai kawat gigi itu setia. Kenapa? Gigi saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Tapi saya tidak pernah mengizinkan istri saya pakai kawat gigi. Kenapa? Aku bayangin lah tak cipok nyantol canggung. Pantesan teng pondok kula niku kawat jemuran ilang terus. Ternyata di jiko wong mumbul. Cangkeme siliten Lombok gitu. Tak delok kata awal pengajian apa assalamualaikum pluk. Ini ngaji pluk. Dadi nyuwun sewu. Beduk itu didesain. Niki bagian dari al-muhafadzah al-qadimi soleh. Bila nyuwun sewu bulurah lah masjid ana beduk nderek tuntunane tiyang al-qadim yang soleh. Niku nyuwun sewu. Manggoleki beduk bulurah. Nggih bulurah nggih. Nggih.
Fungsinya para wali itu apa? Ternyata beduk itu didesain bukan untuk memanggil orang sholat, tapi untuk menandai masuknya waktu sholat. Soalnya apa? Zaman biyen ra ono speaker, zaman biyen ra ono toa. Untuk menandai iki wis maghrib ditutuk beduke. Lah wis ditutuk beduke berarti wis manjing maghrib umpamane baru diadani. Jadi fungsinya niki beda ngoten. Loh, saniki lamun wonten speaker, Gus. Kenapa harus pasang beduk? Bagian dari takdiman wa ikraman wa mahabbatan ittiba marang ulama salafus soleh. Karena piye-piye awake dhewe iso kaya ngene mergo jasane ulama salafus soleh. Kaya awake dhewe nglastonaken pengajian Maulid Nabi. Niki lak mergo nderek ulama. Lah, salah satu amalan ulama yang kodim yang soleh niku pasang beduk. Mila napa lak jenengan tindak teng pondok kula ora aji, kula pasangi beduk gede. Zaman kula masang beduk, kula undangi tangga-tangga kula. Mergo tangga kula niku rata-rata Katolik, akhirnya napa wong gereja ya kula undang termasuk pendeta. Begitu kula masang beduk, kula tabuh, pendetane takon kali kula, "Gus, kula sumbang piano nggih. Mbok masjid jenengan dipasang piano kaya gereja kula. Mosok mau dipasang beduk?" Tak jawab, "Pak pendeta ki lucu. Masjid As-Sa'adah kok dipasang piano, sandal wae ilang kok." Mila kula pasang beduk lara mau untal-untalen kaya cah kuwi nguntal wae. Mau kanane saiki adine, alah jan calori. Luwe. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mila nyuwun sewu. Supaya masjidnya makmur niku perlu dibuat perangkat untuk memakmurkannya. Maka kalau wong yang bertugas untuk memakmurkan masjid niku istilah awake dhewe niku amir utawa takmir. Lah nyuwun sewu, sing jenenge takmir kuwi kudu imam masjid. Imam masjid itu bagian dari ketakmiran. Mula ana protes, "Alah takmir kok ora iso ngimami?" Takmir itu urusan manajemen. Lah, manajemen salah satunya menunjuk imam masjid. Pesan kula siji, sing dadi imam masjid niku syaraté ra kudu tuwa. Padha karo ngeten. Napa sing ngadan niku kok Bilal? Kenapa bukan Abu Bakar? Sahabat terdekatnya Nabi. Kenapa kok sing ngadan bukan Umar? Kenapa kok sing ngadan bukan sing paling sugih Utsman? Kenapa kok sing ngadan bukan sahabat Kanjeng Nabi sing paling pinter Ali? Tapi napa kok Bilal? Karena Kanjeng Nabi punya prinsip idza wusidal amru ila ghairi ali fantadiris sa'ah. Dari semua orang itu ternyata yang paling profesional adan, sing suarane paling apik Bilal. Bukan masalah kedekatan dengan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mila kula suwun teng As-Sa'adah, lah pengen masjide kuwi makmur, syarat pertama golek tukang adan sing suarane apik. Niku mutlak Mas. Soalnya napa? Piye-piye lak krungu adan suarane kepenak, kuwi sing ngrungokke ya trenyuh. Apa meneh ciri-ciri wong beriman surat Al-Mu'minun ayat 2 nyuwun sewu. Surat Al-Anfal ayat 2 niku napa? Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Lah supaya masyarakat mriki ya krungu adan atine wajilat, carane golek tukang adan sing apik supaya wargane grumrigah mangkat ning masjid. Lah wong adem-adem subuhan sing adan umur 70 tahun wis ra duwe untu kempot pisan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malah kaya kaset muter-muter ya. Allahu Akbar. Makanya ratakan ya. Lah ta mriki baradan ana puji-pujian mboten, Pak? Lah sing puji-pujian ya wong tuwa pisan. Astagfirullah.
Lah wong Jember wong Jenggawa keturunan Banyumas ngapa? Ya Allah Gusti inyong nyuwun ngapura sekadai dosa inyong lan dosane bapak kebiyung inyong kata kanggo kolah barang sing mangkat sapa? Ini kamu diremehke Pak, lah iso masjid nunjuk wong. Kowe sing suaramu apik, tulung adan. Dadi wong adan iku ora sak-sake lho. Supaya zaman iku tertarik masuk masjid. Sing rung iso dibina. Kadang-kadang kan sing adan sok onone. Satu. Mila napa alasan kenapa Nabi Muhammad memilih Bilal bin Rabah sebagai muadzin? Dan Anda mohon maaf, untuk jadi idola tidak harus menjadi orang viral kayak Gus Miftah. Bilal niku diidolake tiyang Madinah mergo suarane apik. Tukang adan mawon dadi idola masyarakat Madinah. Mila kula mbiyen tau manggon masjid 4 tahun setengah, tugas kula niku resik-resik masjid karo wadian ning masjide wong Muhammadiyah. Aku dadi James Bond, jaga masjid dan kebon. Penting Pak, masjid niku kudu ana sing jaga. Soale napa? Sing resik-resik, sing nyapu, sing ngepel WC. Saniki nyuwun sewu masjide apik, keramik, wow. Begitu kamar mandine, wah. Nguyuh ora cewek, ora ana banyune. Iki paling kula benci, Pak. Kula niku paling benci lak WC-ne digembok. Kula tau ngaji ning Jepara, rampung jam 09.00, jam 10 kula mulih ning Yogya ajeng salat duha. Ndelok kula kebelet ngising, mampir masjid, nuwun sewu, WC-ne dikunci. Ndelok kula ketemu penjaga masjid, "Mas, kula asal teng WC mboten. Nanti Pak dibuka jam 12." Matane. Kebelet ngising jam 10 kon ngenteni WC dibuka jam 12. Apa ora jebol sih itu? Mila saniki jenengan pirsani sak gon-gon SPBU luwih rame tinimbang masjid. Soale SPBU WC-ne 24 jam. Wong ngisi kok dijami lho. Iku perkara, Pak. Kula ora setuju tenan iki. Kok WC masjid kok dikunci? Niku ngawur nih. Napa meneh peraturan-peraturan takmir sing ra mutu niki? Jamaah dilarang tidur di masjid. Alasane nopo? Kula niki produk wong turu ning masjid. Kula SD turune langgar ning masjid. Zaman biyen rono PLN, onone lampu sentir. Lah niki napa ublek? Ublek. Zaman kula biyen turu ning masjid kancane ublek. Turu bengi begitu tangi isu irunge ireng kabeh. Tasih menangi, Gus. Sing sepuh-sepuh tasih Pak nggih. Oh irunge, kok ireng kabeh. Kono langes tak kandhani. Cah bayi kok duwe brengos. Lah niku nyuwun sewu. Mergo kula biasa turu ning masjid. Kula ning pondok ndelok ya manggone ning masjid. Kula kuliah ndelok ya manggon masjid. Duwe maratuwa ndelok ya takmir masjid, omahe pinggir masjid. Duwe pondok ya iso gawe masjid. Saya menolak keras orang yang mengatakan dilarang tidur di dalam masjid. Alasannya nopo? Alasane engko khawatir lah adan ora tangi. Lah aku malahane wajine adan wong turu ning masjid kok ora tangi sekalian disolatke. Nggih mboten? Nggih. Minimal Pak lawang adan wong turu ning masjid kuwi mesti pakai ewo Pak tangi. Wong ngiler Gus. Ya gawe peraturan umpamane lah turu ora usah ning karpet. Ning masjid ora apa-apa. Digawe sing simpel-simpel mawon. Kemudian yang berikutnya, saya pengen bulurah masjid As-Sa'adah itu ramah anak. Sekarang banyak masjid di Indonesia yang tidak ramah dengan anak. Karena anak itu kebiasaannya rame ning jero masjid, biasanya nopo? Wong tua egois. Apa meneh bulan Ramadan, anak kecil dilarang ke masjid, di rumah saja. Kowe iki goblok wong tua tak kandhani. Lah wong tua niku gadah pikiran, ramene anak ganggu khusuke wong tua. Anak ki yo mikir, khusuke wong tua ganggu ramene anak. Lho, nggih napa mboten? Lah anak rame kuwi lumrah, sing lumrah kuwi lah amin rame. Encen bocah niku gaweane rame.
Padahal benjang teng swarga niku ning jero surga ana panggonan sing paling nyenengke, surga sing paling nikmat namine Darul Faroh. Darul Faroh niku ketika ditangani karo Kanjeng Nabi niki panggonan Darul Faroh niku kagem sinten? Salah satunya adalah bagi orang yang suka membahagiakan anak kecil. Mula kula nuwun sewu, kula teng pondok, bocah-bocah diniah teng pondok kula sore, ana bakul bakso, tak celuk bakul bakso rene. Nggih Gus, tasik baksone, tasik ana dolen meneh. Aku ya ngono to. Yo tak tuku. Tak dom nggih bocah cilik. Dadi wong tuwa aja egois, Pak. Bocah cilik niku nyekel mik senenge ra umum. Begitu wancine diniah ning masjid, kok kancane rong teko. Teman-teman. Ayo ke masjid teman-teman. Jadikan as-sa'adah masjid ramah anak. Kula niku iso albar janji. Kula niku iso manakib, iso yasinan, iso tahlilan orang mergo belajar. Tapi mergo sering derek abah kula teng masjid. Bapak mangkat masjid malam Senin berjanjinan. Antirillahumma qabrul karim bi'arfin sadiyim min salati wa taslim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Bapak kula malam Senin berjanjian kula melu, akhirnya kula iso. Ora tau maca kula apa. Delok sing maca tiyang mriki, tiyang Jenggawa. Antirillahumma qabrul karim bi'arfin sadiyim min salati wa taslim. Serapok. Tahu. Cara kiai kula mbiyen almarhum Kiai Haji Najib Abdul Qadir maca berjanjian niku senajan to tajwide ora pas, makharajul hurufe mboten gathuk, selama mahabbah kali Kanjeng Nabi ditampa dimakfuli. Sing penting tresna kali Kanjeng Nabi. Umpamane abdadiul imla amismidatil aliyah Allah mustadirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula ya Allah. Sing maca wong dibaping ngabot tadiul imla amismidatil aliyah Allah mustadirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula ya Allah. Ora apa-apa. Lho kula ki ben iso niku Pak, mergo melu bapak kula nang masjid. Sampai abtadul nomor 17 lho kula iso. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Aku jek ngerti Pak. Ora mergo kula maca, mergo kula melu bapak kula ning masjid. Mila lah bocah cilik dilarang nang masjid, aku ora trimo. Kula mbiyen melu ning masjid ki wong playon, bapak kula maklum ya bocah cilik kok. Bapak salat Allahu Akbar. Kula nutuk beduk. Kaget meneh. Wah, akhirnya bapakku jengkel Gus. Begitu bapak sholat kula nutuki beduk masjid, bapak jengkel. Akhirnya tutuki beduk didelikke karo bapak. Iku lak didelikke miftahku sholat sujud di nutuki beduk delikke. Begitu bapak sholat kula playon mergo ora nutuk beduk. Bapak sujud, kula mlebu sarunge bapak. Ketemu, oh iki tutuke. Kok cilik? Seni mengelola masjid. Nah, hal-hal kecil yang perlu diperhatikan Pak Tamir. Siapa Tamir ini? Mir. Tanda tangan karo aku mau. Sarung hijau. Nggih. Sarung hijau ki oke. Oh kae. Dan di sapa sih? Masjid As-Sa'adah ngundang Gus Miftah. Ketua takmire lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Pak Tamir, hal non teknis yang perlu dijaga umpamane sound system, speaker. Parah kalingan manuk ya lho. Mangan meneh.
luwe pondok. Ndak kenduk ndak iki sak wadahe. Iya. Kan mataku lihat. Kok kamu penasaran banget sama mataku sih? Aku lak buka kacamata, kowe kelon karo bojomu bayangke aku lho. Apa Bu? Gak usah pakai kacamata. Oke. Soal non teknis niku Pak, soal adan, soal sound system, speaker nih, nyuwun saya. Saya tuh paling nggak nyaman Pak, khutbah Jumat, speakernya musik khutbah suaranya cilik. Ya masyiral muslimin, masyaallah mukminin. Akhirnya si Jumatan ketoknya khusuk, bono produksi Aqua. Ces. Lagi paling gedeng lah ana wong Jumatan jamaah do turu. Padahal nyuwun sewu bagi saya Jumatan itu kalau dikelola dengan baik khotibnya bermutu. Koyo wong kuliah Pak. Coba Anda bayangkan kalau setiap Jumat kita minimal mendengarkan khutbah Jumat 20 menit. Walaupun sunai Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, sing dawa niku salate napa khutbah? Salate. Ning awake dhewe malah sing dawa khutbah. Kuwi kuwalik. Umpama khutbah Jumat niku mung dijikok rukun-rukune tok sah kok. Ora ngasih 5 menit kok. Lah, umpama ya wis digawe standar 15 menit. Seandainya setiap Jumat, Pak, kita kelola Jumatan itu dengan baik, AC-ne adem, speaker wapi, khotibe bermutu. Berarti nopo? Setiap Jumat kita mendapatkan ilmu baru melalui mimbar sholat Jumat. Minimal pada karo SKS wong kuliah. Keren banget, Gus. Mila nyuwun sewu, senajan to pinter bahasa Arab, awake dhewe wong Indonesia wong Jawa. Iki lak khotbah rasa nganggo bahasa Arab full. Lho sing paham sapa? Emangnya kabeh kaya Gus Hamid. Harus menghargai kearifan lokal, rukun wajibnya diwaca, khotbahe bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Kulo kadang-kadang susah, Pak. Delok Jumatan tak perhatikan iku mboten khotibe jamaah. Ya masyiral muslimin. Lucune napa? Begitu komat rampung sholat Jumat ana panganan yo matane melek. Dhisik dhewe. Jenenge yo amin. Mula sering sindir, an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mula kok kula ngaji jenengan turu berarti pengen cepat-cepat mati. Gedang kluthuk mateng sacengkeh, wong sing ngantuk mangap lan. Non teknis Pak. Sing terakhir kula pesen apa? Imam itu syaratnya tidak harus tua. Untuk apa umurnya banyak tetapi bacaannya tidak fasih. Umpama ana wong tua fasih karo cah nom fasih, sing didhisike wong tua fasih. Tapi lek cah nom fasih wong tua ora fasih, niki soalnya masalah salat. Sing didhisike sapa? Nom senajan to, fasih senajan to nom. Mila nyuwun sewu, ada 3 macam golongan yang sholatnya tidak oleh Allah tidak diangkat walaupun cuma sejengkal dari kepalanya. Siapa? Imam yang dibenci oleh kaumnya. Lah, imam sing dibenci niku kadang-kadang nopo? 1, imam sak janjane akeh sing luwih fasih, malah sing ora fasih dadi imam. Ini berpotensi dibenci oleh kaumnya. Mila ngora imam sing fasih lah. Fasih niku artine loro. Siji fasih jelas bacaane, nomor loro fasih nyambung karo karepe jamaah. Sing jenenge nyambung niku napa? Ngerti bareng ngisak ana pengajian karo Gus Miftah, lah ngimami salat ya ora usah suwe-suwe. Ngerti bareng ngisak ana pengajian karo Gus Miftah bar Fatihah sing diwaca Yasin. Mesti mamune bengok kiyaine jancuk kan mesti ngono. Soale kesuwen. Mila Kanjeng Nabi itu dalam banyak riwayat mempersoalkan imam yang bacaannya lama. Tapi Kanjeng Nabi malah ratau mempermasalahkan imam yang bacaannya pendek. Soalnya apa? Kanjeng Nabi ki ngertos, Pak. Lah awake dhewe menungso biasa, gelem salate wis apik. Ora usah kemudian dipersulit dengan ritual ibadah yang terlalu lama.
Kira nyuwun sewu, banyak hadis yang Kanjeng Nabi itu mengkritik sahabat yang ngimami suwe. Tapi jarang Kanjeng Nabi malah mengkritik sing ngimami pendek. Mila ya sak madya wae. Wong ngerti bar Jumatan, nyuwun sewu Jumatan panas-panas jamaah sampai latar. So diwaca ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalil. Pamer habis. Tapi aja kebangetan, kok maghrib ngisa subuh ayatnya podo. Maghrib rokaat pertama, rokaat kedua inna. Ngisa rokaat pertama, rokaat kedua inna. Begitu subuh malaikatnya mudun bengok, wis tahu cok. Sing nuju ana makmum, ana imam ning omah. Delala waris diwaca mung 10 karo inna. Delala begitu salat maratuwane melu makmum. Akhire maca 10 karo inna isin, akhire maca inna anzalna. Begitu maca inna anzalna nang ngarepe maratu kan grogi Pak salah kabeh. Inna anzalna fi lailatul qadar. Salah apa bener? Salah. Kudune fi lailatil macane tul. Akhire maratuane bengok sengko mburi. Ini imamnya mikir, masa diulangi inna anzalnahu fi lailatul qadar. Marotone saya banter til. Akhirnya seketika bener Pak. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Dia teruskan salah meneh. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Padahal si kedua sing bener tul. Marotone bengok til. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Begitu ayat ketiga mantune bingung sing bener lailatin apa lailatul til tul tul til. Akhirnya mantune bengok apa Pak. Biar salat mergo imame pekok mamume pentok iki ngono. Sholatnya buyar gara-gara til tul. Termasuk imam fasad itu nyuwun sewu yang ngalim. Contoh kalau ada kejadian yang kemudian tidak terduga, nyuwun sewu maca Fatihah dalam sholat itu hukumnya apa? Membaca Fatihah dalam sholat hukumnya dilarang no imam Gus lali orang maca Fatihah Pak Jumatan. Allahu akbar. Qul ya ayyuhal kafirun. Nah, makmum lah kaget. Akhirnya makmum bengok, subhanallah. Imame orang ngerti salah neng dipikir kurang fasih. Di fasih-fasih kayak Gus. Ya ayyuhal kafirun. Makmum tambah kuatir, subhanallah. Imame tambah stres. Salahku neng dipikir kurang fasih. Fasih kayak ya ayyuhal kafirun. Akhirnya makmum burimam bengok banter banget Fatihah. Delala samping nyamin ngandani ra kena ngomong batal ngene. Delala sampingnya Fuad. Untung aku ora ngomong dek batal. Pentingnya imam sing apik ini Bu. Ya, masjidnya rapi, WC-ne wangi. Anak-anak ning masjid disenengke, tukang adane apik, imame apik, sound sistemnya apik. Insyaallah as-sa'adah dadi masjid sing makmur. Amin Allahumma. Amin. Keren nih Pak. Jadi kelingan aku Gus. Kancaku lagi imam desa, anaknya rambutnya gondrong. Krite digawa ning kota, mulai rambutnya lurus. Takoni karo bapakne imam desa, "Lho, Dek, rambut kamu apain kok jadi lurus?" "Oh, Pak, rambut kula rebonding." Bapaknya wong desa orang ngerti rebonding niku napa. Rebonding itu apa? Diluruskan. Oh, rebonding itu diluruskan. Akhirnya besok Jumatan bapaknya ngimami. Sadurunge ngimami tengok ke belakang, "Tolong jamaah softnya di rebonding." Batin, sop kok jadi bonding. Mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yang disuguh,
mulyane kampung yang nama masjide, mulyane masjid yang dimakmurke karo jamaah. Lah Kanjeng Nabi dawuh, barang siapa membangun masjid, maka Allah akan bangunkan rumah di surga. Tapi ingat, banyak orang yang tidak bisa masuk rumahnya di surga. Siapa? Orang yang bangun masjid tetapi tidak bisa memakmurkannya. Maka siapapun Anda yang memberikan sumbangsi tetap berdirinya as-saadah, kula dongake muga-muga iso mbangun omah ning surga, iso manggone omahe. Amin Allahumma amin. Sampun jam 3:30 pengajian sampun paripurna. Kowe penak mung hahe karo omongan mangan, karo ngeplak-ngeplak. Kan aku capek. Kirang aku ngaji jam 10, saiki jam 12 lho kan. Aku lapar. Kalau mengasal kula jeneng Banyuwangi dongake muga-muga Gusti sehat terus nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ala sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma arzuqna bi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrari aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahirabbil alamin. Kula tutup ampun kondur riyin donga barokah tutup saking Gus Hamid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah donga saking Gus Hamid. Donga Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad. Salatan tankashifu biha ma ghaba''anni warzuqna biha al-'ilma ladunni wal mashrab al-hadim. Ya Wahhab ya Ghani wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna wa dhurriyyatina wa ahli baitina min ahli al-'ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi'ibadika salihina fi dunyana wa akhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ilahana anta maqsuduna wa ridhaka matlubuna a'tina mahabbataka wa ma'rifatak wa na'udzu bika min kulli wasfin yuba'iduna an ma'rifatikal khassah wa mahabbatikal khalisah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma panjenengan paringi sehat Gus Miftah. Allahumma panjenengan paringi makmur sedaya masyarakat mriki. Allahumma panjenengan paringi cukupi zahir batin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahil Fatihah.